kurerikana na banene ya arutwo aria mari mathukuru-ini matioi kihumo ona kana unduire wao. Murugamiriri wa githomo gicigo-ini gia Kiambu Town Roselyn Ritamba augite undu uyu uracungiririo ni ugaruruku wa maundu uria urehetwo ni uhuthiri wa teknoloji mikire-ini ya maundu na kuona mutaratara wa CBC ni uratambura unduire. Mathukuru ni moritio kugiaga na muthenya wa gukunguira mitugo na unduire. Riu ni turenda kumabundithia ona magikoragwo ni ya Kenyans na makimenyaga ometagwo Kenyans ri we umite ku witagwo unduire wanyu ri ni uriku no ni tukwenda ona mundu ario haria Kenyans ri muthweri oigaga muachamila ni mutumwa bado ukoro ni uramenya ni ndi mugikuyu Jaruo cigirwo cirugame ni ngurugama Waruya bagirwo marugame ni ngurugama Muikamba ngirwo arugame ni njui ndi Muikamba. Ritana riri rikitio hindi ya muthenya wa gukunguira unduire thukuru-ini wa Green Cottage Kiamobi kuria kurari na ihinda ria monanio ma irio nyimbo mihumbire ya unduire wa ndurire itiganite. Imesaidia watoto kujijua kama Wakenya na kujijua kama makabila za Kenya. Kila mtu area ile anatoka, lugha ile anaongea, ajifahamu, ajielewe na ajipende vile yuko na apende mwenzake na aelewe pia mila na njia za tamaduni za watu wengine hapa Kenya. Turathomithia mwana we no agereirwo ni gukorwo agika atia angigwa mathomo-ini ndavirite in life no akorwo agika ndungi wa moko no akorwo ari mundu plumber no akorwo ari carpenter no akorwo ari kindu oro giothe na ni turamabundithia ati ona ungithie Ujaruoni ni uguikara kuo na wi Mugikuyu no ukorwo gikata Mujaruo ondu ciana ici citu CBC akorwo ni thamaki tutionagia Mujaruo gutega thamaki tumonagia mari othe gutega thamaki. Murutani munene thukuru-ini wa Green Cottage Nairobi Godfrey Baya augite undu uyu ni urahotithia arutwo kwimenya na kumenya unduire wao na kihumo kiao. Our children to appreciate the culture of other communities, and when they appreciate the culture of other communities they live in unity and appreciating one another. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko.